Maayong buntag mga bata. Kumusta man mo karong adlaw? Very good. Excited ba mo nga magtuon karong adlaw? Ako si Teacher Roylin ug ako ang inyong kindergarten teacher. Before ta magsugod, akong gihangyo ang tanan nga magdungo sa ulo, magpiyong sa mata ug magampo. Ginoo, uban nimi niining adlaw. Himo ami nga mga buutan ug bright nga bata. Hinaot nga imo ming tabangan sa among pagtuon sa among leksyon. Kini among gipangayo pinaagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Karon, magtindog ta mga bata ug atong i-exercise ang atong lawas. Excited ba mo? Baga hawak dapi-dapi tutil, tutil. Ulo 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 baga hawak dapi-dapi tutil, tutil. Ang atong leksyon karong buntag kay mga panugon nga angay sundon sulod sa eskwelahan ug sa classroom. Andam na ba mo magtuon? Great job! Unsa may ipasabot sa panugon? Ang panugon, teacher, kay mga pahinumdom o mga butang nga atong dapat sundon. Very good, Ana! Mao kini ang mga panugon o pahinumdom nga angay natong sundon sulod sa eskwelahan o sa classroom. Una, manimbaya sa mga tao sa palibot. Ikaduha, maminaw sa teacher. Ikatulo, likayan ang pakig-away. Ikaupat, makighigala. Ikalima, mangayo og pasaylo kung makasala. Mananghid kung muadto sa CR. Maghulat kung wala pa ang imong sundo. Magpasalamat. Sumao kato ang mga angay natong sundon ug buhaton ilabi na nga anaa kita sulod sa classroom o eskwelahan. Pero sa panahon karon, dili man mo pwede pa nga moanhi sa eskwelahan. Pwede pod na inyo ning tumanon nga mga panugon diha sulod sa inyong panimalay. For example, tabangan nato si mama ug papa sa buluhaton sa balay. Likayan sad nato ang pakig-away sa atong igsuon. Hinuon, angay nga makighigala kita o amiguhon nato ang atong mga igsuon. Nasabtan ba ninyo mga bata? Very good mga bata. Sa atong paghuman, tan-awon nato ni nga video. Halina, sabayan niyo ako kantahin ang bagong alpabetong Pilipino. Hello, ako si Yumi at
patatlong katinig ito. At 5 patinig, a, e, i, o, u. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, N, G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ang alpabetong Filipino, madaling tandaan. Sabayan niyo ako, may 23 katinig ito. At 5 patinig, a, e, i, o, u. Yay! Yay! Goodbye, kids! Thanks for watching!